Waras amang inang pajupang hitam se di channel YouTube namion marhite akka pikiran nami na mungkin bui pamorahok kita di pangaradiota di jamita tu pertanyaan songoni di jamita tu parminggota di ganuk minggu. Amang inang mohon maaf kurang tekas suara nami ala kebetulan lagi kurang sehat. Alai mudah-mudahan video namion boy mangurupi hita di nama ngarade hita di jamitata pertanyaan ima nagabi epistel di tanggal 22 Oktober 2020 jala turpukta dimana tersurat di Evangelium Lukas bindu 10 ayat 20 sada sahat rodi ayat 24. Lukas bindu 10 ayat 20 sada sahat rodi ayat 24. Posorohanami amanginang ngatajaha turpuki jala marula-hula tajaha dungi tajaha nang akka pembimbing ipola termasuk ma songon video namion mungkin boy mangurupi hita. Amanginang di pikiran nami ala turpukta ima taringop tu las ngerohani Tuhan Yesus na marolop-olop ibana di bagasan ton di Perbadia berlatar belakang maun di naung mulak na 70 sisean di Tuhan Yesus na disuruna melakukan mission impossible sada misi na balga terlihat sangat sulit, terlihat sepertinya banyak tantangan, sering disebut seperti mission impossible, seperti tidak mungkin rasanya karena begitu banyak tantangan, karena macegurang akka habatan na diadopan ni nasida dia disuruh ni Tuhan Yesus inong parjolo mangarade nasida di turpuk taun se taringot tu sisian ni Tuhan Yesus songon dia do komitmen ahado si buanon ni nasida na lahu marbarita nauli harajaon ni debata mula manasida jala nunga di baritahon nasida harajaon ni debata jala nunga di talhon nasida akka sibolis marhararwasya nima olup-olup las ni rohani Tuhan ta Yesus di bagasat ton di Perbadia manduk mauliate tu debata di turpuk taon jala di turpuk taon taida mamuse di jauh Tuhan Yesus doa kasih sianma murid Nabi tu pului lahomar barita nauli sian kesederhanaan akka colma akka halak na sederhana dan perhapistaran nasida dan namalo nasida alai nasida do dipakai debata patol hason harajaon di debata patol hason barita nauli jalanunga mula nasida di bagasan lasmi roha ima olop-olop ni Tuhatta Yesus di turpuk tahun jalan abang ihut muse taida akka siseani mamaritahon barita nauli tu akka huta na manjalo nasida ale adong do huta na manula nasida alanya ka kesombongan alanya ka hamaloon ni hutai jala ikon hona mai didok sinomen seddo say taimo dat tarpajongjong harajaon di debata di tonga-tonga ni halak naoto berarti perlu do hapistaran jala taingot ma dinatu Tuhatta Yesus Kristus rodo parhapistaran siat purba atau buasa di dok Tuhatta hamoliateon jala olop-olop ni rohana ala so dilehon akai tuaka napistar ala ni ditulak nasida do jala ala ni kesombongan jadi dang marlaba di patolhas jala dibuka honi tu pikiran ni nasida ala nasida mangasahon habisuhonna hapistaranna kesombongan sehingga tidak akan mereka terima kerajaan Allah itu. Alai di tepuk tahun tu akan amet di baritahon jala akan sinuru di Tuhan Yesus ima akasian nelayan akasisianna na sederhana na pugus alai marhiteido di taluhos sibolis jala nungabe di patolhas harajaon ni debata lasni rohani Tuhan Yesus Kristus muse di tepuk tahun ala akka napugusi dinaborhat nasida akka sisiani dinaborhat nasida
membaritahon barita nauli mangulahon misi debatado di pangasahon nasida dan gogona dan habis taranna dan dirina alai pandonganion ni debata pangaramotion ni debata dibuan nasida di perdalanan nasida jala mana luhon simbolis jala patol hasson harajaon ni debata aka napistari totu dirina do pangasahonna akan amalui totu hamalonna do buanonna. Mereka tidak akan pernah mengutamakan Tuhan dalam misi itu tentunya. Tetapi murid-murid yang sederhana itu, mereka sungguh-sungguh dituntun Tuhan dalam pemberitaan pemberitahuan harajaon ni debata. Diturpuk tope idaot sama hasadaon ni Tuhan Yesus Kristus do amai do ton di perbadia relasi yang unik di bagasan anakido ditanda amai jala di bagasan amai do ditanda anaki. Sada relasi na unik na toktong di pasahat Yesus Kristus ulaonna tu debata bagsa tondi perbadia. Di pikiran nami si buanot tu jamita ala topik ni minggu ta Jehovah do mual ni haluaon kepasrahan penyerahan di namandalani ngulu si ganopari. Di togiot do hita marlas ni roha mengucap syukur sama Tuhan Yesus Kristus alai nang bagas siani upikir kami ikon idauta do pandonganion di debata di namar barita nauli hita di napatol hason barita haluauni debatado ngatta jala ikon debatado tapangasahon dan hamalota dan pikirata atau somon dia may patupauta tapatupa ma parbarita naulion mamaritahon harajaon di debata manaluhon sibolis sian rohatta na toktong mangasahon debata unak tapangasahon haguguon na asing alay tong mamauliati tadok molo dilihor debata dihita gugu lahu mamaritahon barita naulii jala di bagasan pikirata di bagasan haporsyota ikut Tuhan Jehovah ma si pangasahonota dang dirita dang hamaloota alay ikon gugu na sian debata toktong tajalo jala tapangido asa mandungan hita di nama maritahon barita nauli.